Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, beddemma, ara d-nawi akka uqbel lawan, uqbel 9 i nwulef. D acu kan, nebɣa ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan dihina di Tunes, di Tabarka. Donc, nenna-yas ad neqqim yid-wen, ad d-nawi d acu i d-yeḍran i temlilit i d-yellan terbaɛt n la JSK akked l'AS Ariana. I terbeḥ la JSK i tikkelt nniḍen, tlata les matchs amicaux, terbeḥ-iten, donc, terbeḥ-iten, donc, la troisième victoire, 2 à 0. Ad wen-id-sekneɣ kan la fiche technique, ad d-nwali amek i d-teḍra temlilit. Donc, match amical akini, wid i d-ikecmen, 11 i d-ikecmen, deg yimyurar-nni i d-ikecmen, d Reḥmani, Geṭṭal, Mɛemmri, Suyad, Dris, Buxencuc, Ben Dawed, Bumecra, Matuti, Mwaki akked Ɛemran. Donc, d wikini i d-ikecmen, iswiyen yewwi-ten-id Ɛemran di dqiqa tis 39, akked Belac di dqiqa tis 63 sur penalty. Deg uḥric wis sin ikcem-d Ḥadid, Neccaṭ, Buḥkak, Belac, Ɛemric, Reǧam, Buɛaliya akked Muxtar. Lweqt ideg ffɣen Reḥmani, Geṭṭal, Suyad, Buxencuc, Matuti, Ɛemran, Mwaki akked Bumecra. D wikini i yeffɣen. D acu kan, di dqiqa tis 75, ikcem-d Nayt Salem deg umkan n Ben Dawed, u ikcem-d Axrib deg umkan n Buɛaliya. Buɛaliya yebdan deg uḥric wis sin, donc, i d-yekka, voilà amek i d-teḍra temlilit akini. Donc, d timlilit tis tlata i d-terbeḥ la JSK dihina di Tunes. Tura, bien sûr, tesɛa timliliyin nniḍen ad d-ilint ass n 3 septembre akked 5 septembre. Tamezwarut nettat akked Cap Bizerte, tis snat nettat akked Club Africain le 5 septembre. Donc, voilà, leqdic n la JSK, normalement, ass-akini 31 n ɣuct, ad tfak leqdic-is dihina di Tabarka, terbaɛt n la JSK, syin tanonsi-d belli ad d-rzun ɣer Tunes tamanaɣt, ar Tunis, Tunis, la capitale tunisienne. Dinna ad kemmlen, ur ttfhamen ara d acu ara xedmen exactement, anda ara rren, l'essentiel, nnan-ak i Tabarka ad ruḥen le 1er septembre ar Tunis. Lmeɛna-s azekka ad d-rzun ɣer Tunis, balak ad awin kra n wussan akka n rraḥa, mais en même temps ad uraren les matchs amicaux yakini, les matchs amicaux, nutni akked le Cap Bizerte, akked yeɛni terbaɛt n Club Africain. Murarent trebbuyaɛ n ṣṣeḥ senior, donc, les équipes premières, trebbuyaɛ akini, d ayen ara d-ifken tamuɣli lɛali i terbaɛt n la JSK, bac akkenni ad ẓren yimḍebbren techniques d wiyaḍ nniḍen akked, yeɛni, d les fans, ad ẓren amek, ma yella tavansi kra, ma tbeddel kra, neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ẓriɣ xedmeɣ-d akkagi srid, ur tebnam ara fell-as akkagi tura, nwulef ɣef 9, mais maɛlic, newwi-t-id, ad nɛiwed ad d-ndifuzi ɣef 9, ad nɛiwed ad d-ndifuzi i wid ara d-ikecmen ɣef 9, ad walin d acu i f ara d-newwi. D acu i f ara d-nawi nniḍen, d aɣbel n lexlaṣ n ṭṭlabat i sɛant kra n trebbuyaɛ, llant sebɛa trebbuyaɛ i yesɛan aɣbel, la CNRL, ur xellṣent ara, ttalsen, ama d les entraîneurs, ama d ixeddamen, ama d imyuraren. Donc, ilaq ad txelleṣ la JSK bac ad qualifien les joueurs i tesɛa. Tirebbuyaɛ-akini, bien sûr, tanonsi-tent-id iḍelli la Ligue de football professionnel, tenna-d belli ilaq ad xellṣent ṭṭlabat-agi-nsent, bac akkenni ad zemrent ad qualifient, ma ulac, elles sont interdites donc de recrutement. La JSK gar-asent, tettekki-d gar-asent. Ass-akini, ayen yessewhamen, ass-akini, di tama n Sṭif, la Sonelgaz, akken qqaren akkenni, teṭṭef-d azger deg uqerruy, txelleṣ akk ayen i yettwales terbaɛt n Sṭif. Akka ciṭuḥ ad awen-id-nesɛeddi d acu tessufeɣ-d un communiqué, tehder-d, tenna-d même acḥal i txelleṣ, donc l'entente Sṭif tura akkagi tezmer ad tengaji imyuraren-ines bla ma yella weɣbel. Sɛiɣ kan un problème, le micro iẓẓay cwiya, donc quand même, ad nsiyi ad awen-id-nefk d acu i d-tewwi, d acu i txelleṣ l'entente n Sṭif, les communiqués i d-tessufeɣ, anda i d-tessefhem amek i txelleṣ. Voilà. Tamezwarut, txebber-d akka daki s taɛrabt, bien sûr, belli txelleṣ la société akini Black Eagles u Wifaq Sṭif, أنه قد تمت تسوية كل مستحقات اللاعبين والمدربين الدوليين، donc txelleṣ akkit imyuraren internationaux, yeɛni les, amek i s-qqaren, donc les entraîneurs, diɣenni, tudder-iten-id s yismawen-nsen. Donc, l'entraîneur Lkouki Nabil, l'entraîneur n Tunes, tlata les entraîneurs, tlata yimesleɣmayen n Tunes, Lkouki Nabil, Ben Ḥsen Walid, Delhoum Karim, wikini n Tunes, les entraîneurs nniḍen yettalsen i Sṭif, Darko Novic, akked diɣenni amyurar n Cameroun, André Zanga. André Zanga, donc, txelleṣ-iten Sṭif. Umbeɛd tkemmel tenna-d belli, donc, wikini, txelleṣ idrimen ɣer les comptes-nsen, llan wid, bien sûr, ad awin idrimen-nsen en devise. Mais la somme acquise versée, d takini, 98 688 224 dinars. Lmeɛna-s 90 milyaren i txelleṣ, akken 90 milyaren u 868 alef u 322 alef, voilà, non, 90 milyaren u 868 melyun u 300 u 224 alef. Voilà, i txelleṣ takini yiwet kan, yiwet, mazal tayeḍ i txelleṣ nniḍen, donc txelleṣ diɣenni, txelleṣ diɣenni ayen, donc txelleṣ dakini imyuraren yettwalasen, 29 yemyuraren i yettalsen, mačči ttwalasen, ttalsen i Sṭif, 29 yemyuraren, ɛajaba, voilà, donc, akka d-uran dihina, bon, donc c'est des conflits yessawḍen ɣer la CNRL, ula wid yessawḍen à la FAF, donc wwḍen ɣer la FAF. Acḥal, hata d acu i d-wwin, wwin-d belli xellṣen-ten merra, donc fran tamsalt, xellṣen azal n 27 milyar u 554 melyun u 230 alef n centimes i xellṣen, neɣ 275 540 230 dinars i txelleṣ, Donc, ccarika-agi n Sṭif, d acu kan lferq gar ccarika n Sṭif akked, i yeṭṭfen Sṭif akked tin Mobilis n la JSK. Ccarika-agi n Sṭif ad tili c'est une filiale takini. Ccarika-agi tecreḍ belli d nettat kan ara yesɛun les actions i la société n SSPA n Sṭif. Akken ma llan les actionnaires semḥen di les actions-nsen, ttaxren, ufan-d un arrangement neɣ amek, l'essentiel, ruḥen. Di la JSK, mazal le problème, il est entier. Akken teẓram, Mobilis tesɛa kan 75% n le capital n la SSPA JSK, lmeɛna-s mazal 25%, 25% mačči ines, di 25% akini llan 14% n CSA, mazal CSA yesɛa di la SSPA des actions, u diɣenni llan les actionnaires nniḍen, azal n 14 les actionnaires nniḍen i yettalsen i la société n la SSPA. Acu kan, la JSK tesɛa iɣeblan s waṭas, ladɣa ayen yeɛnan les dettes akini. Donc, tura pour la gestion, apparemment Mobilis atan tettxelliṣ, tettqabal tilufa, mais yeggra-d wayen nniḍen, le plus gros, les dettes timeqqranin, ur neẓri ara amek ar zdat. La preuve, atan il y a un blocage, la JSK parmi tirebbuyaɛ, gar trebbuyaɛ i yettwalasen, ur zmirent ara ad d-rekrutint. Ayen diɣen i yetqelliqen cwiya, d akkenni ma tṭewwel ur txelleṣ ara, ilaq ad nẓer belli la JSK tellibiri azal n 13 imyuraren. Tellibiri 13 imyuraren. C'est-à-dire l'effectif-ines neqsen 13 imyuraren. U trekruti 12 imyuraren, mais mazal ur kalifyin ara. Ur kcimen ara la société, ur kcimen ara ɣer la JSK, le club la JSK, ilaq ay ma xellṣen ṭṭlaba-yakini, d wamek imahat la JSK ad tizmir ad ten-tkalifyi, ad uraren, pour le moment tturaren akkagi, donc, mais c'est pas une couverture, c'est une couverture provisoire. Mais mazal-iten, c'est pas des joueurs qualifiés aux yeux des instances, la Ligue de football akked la FAF. Voilà, ilaq ad txelleṣ ṭṭlabat la JSK. Jusqu'à présent, ulac acu i d-wwi ass-akini, normalement, imi d-yeffeɣ yisem la JSK, imahat nwa ad d-awin awal ɣef wayakini. Pour le moment, ulac acu i d-wwin, ur d-nnan ara, men ɣir la couverture, le match akini i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK, ulac acu i d-yeffɣen nniḍen, donc, voilà, ad nerju, ad nerju, balak azekka ad d-nuɣal, ad d-nawi plus de données, balak ad réagin par rapport ɣer wacu ideg yettwalas la JSK, bac ad tkalifyi les joueurs-ines. Ixaṭer ma ur ten-tkalifyi ara, anwi d wara turar, amek ara turar, d wakini, ce sera un grand blocage. Neḍmeɛ ur d-yettili ara wayenni, balak Mobilis ad tḥerrek, ad txelleṣ nettat. En attendant, bien sûr, ula les autres actionnaires ad ttekkin di ṭṭlabat-akini, ma qqimen, ma ulac, ma ruḥen, ad tuɣal Mobilis, akka xedment akk tkubbaniyin, ama di l'USMA, ama di Lmuludya, ama di CRB, ama di Lmuludya Wehran diɣenni, anda les actionnaires bqaw ɛla xir, dayen ruḥet ad truḥem, ṭṭfent kan tikubbaniyin-nni i ten-iṭṭfen. Ça va faciliter, par exemple, nekkni dakini, bac ad facilitin même tamsalt n unnar-agi n Buxalfa, ma yella ttekkin les actionnaires particuliers di la SSPA, la JSK, ad yaɛer i ddewla ad tefk le stade-ina pour des particuliers, neɣ anda ara d-kkin les particuliers. Mais ma yella ulac-iten, ulac les actionnaires akka particuliers, privés, akken neqqar nekkni privé, donc d takebbanit n ddewla, akken qqaren Meclaɣmu Bexerlu, Donc, lmeɛna-s, ur yettili ara uɣbel de ce genre, temtem ad tuɣal la société n ddewla. Donc, tezmer ad s-affecter ddewla, ad s-affecter le stade, ad tjérer, ad tuqem, ad trentabiliser, et cetera. Mais diɣenni, ma yella ibeddel la vue générale n ddewla ɣef wayen yeɛnan ddabex uḍar neɣ ayennat, ur yettṣɛib ara, ur yeṣɛeb ara bac akkenni ad tekkes le stade akkenni, ad terr pour un autre secteur. Voilà, donc, d wigi d iɣeblan i d-yettilin i la gestion. Xaṭer ma yella le privé yettekki dayen, c'est légal, puis c'est quoi, dayen, azekka ur tezmireḍ ara ad tessufɣeḍ, mi ara tefkeḍ un terrain, ad iruḥ ad yebnu, testenyaḍ-as kullec, yebda lsas, yuqem akkit, umbeɛd azekka ad ak-yini ilaq ad tɣermeḍ bac ad tixreḍ le terrain akkenni, et ça va créer des remous, ça va créer des problèmes. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Donc, ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ad d-iniɣ kan la JSK terbeḥ-d timlilit-ines tis tlata dihina di Tabarka, anda texdem le stage depuis le 20 août. Donc, depuis le 20 août i tewweḍ ar dihina. Azekka ad tṣubb ar Tunes, ad truḥ ar la capitale tunisienne, anda ad tkemmel kra n wussan, arma d ass wis 6 ara d-tekcem ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Donc, troisième victoire pour la JSK en match amicaux. Ad s-nini bravo, espérons que, espérons ar zdat ad kemmlen akka, ad rebḥen les matchs-nsen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.